Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar anchor. ARC torfóttun ekkán bidiyór hotá loi házir óigiyé. Bangladec Kos Bazar Rohingyar refugir kempottún uggúa Rohingyar cóñço boin zibár nam Marjida asé, boin íbar torfóttun dec duniyar muúntun ekkán bidiyo só elan gorí aiccé dé yián, alhamdulillah, ehónor thaimor mazé Bangladecór Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunusor Facebook pejot foijjonto tulíyoré aiccé dé yó asé. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor Facebook pejot tulí aiccé mani dec duniyar boro boro zimmadar ókkolé hotá yiánoré saibó. Rohingya ókkol hoto perecanit accíl, kempor mazé hoto perecanit asé, yiánor babote yó boin íbar torfóttun elan gorí Ingilic hotár mazé hoóiyoré aiccé dé yó asé. Añárár koumor bútore endilla maiyafuain ókkolor becá-becí dorhari, nizor koumor ocántir hotá ókkol dec duniyar muúntun dec duniyai buzé dé torika loiyoré Ingilic zuban loi hoói faijjé dé yíanolla bóli ARC Rohingya Media Teamottún boin íbaré tehedilor sáte cúkuriya. Ó Rohingya maiyafua, aziya tuáñr torfóttun ze torika loi dec duniyar muúntun elan goijjó, é torika loi aró Rohingyar maiyafuain ókkolé elan goríbolla bóli tuñí elan goró. Kiyólla hoitó saádde óile, onor torfóttun aziya ze bidiyo gánore tulíyoré midiya ókkolóre sábut diyó, yián dec duniyar muúntun sábut óigiyoi. É hotálla onolla becá-becí dua, ar nizor koume yó Rohingya koumor torfóttunó onolla becá-becí dua gorí aibó. Aziya Rohingyar perecanir hotá ókkol kempor mazé ho torika loi asé dé, endilla muk zubani só bidiyor mazé faiyé dé yíanolla bóli bout maincé komentor mazé yó likí diyaiyér. Añí nize baze Dhaktor Muhammod Yunus sáror Facebook pejor mazé takid gorí saiyé dé mozin boro boro zimmadar ókkolé bidiyo íbaré saiyé, aró endilla boro boro decór ambassador ókkolor torfóttunó bidiyo íbaré saiyóre aiccé. Ó Rohingya maiyafua, aziya tuáñr torfóttun endilla ekkán koumor muúntun sábut torika loiyóre aziya dec duniyar muúntun elan gorí faijjó, onoré ar mottá yó tehedilor sáte cúkuriya. Nizor koumottún elómdaror becá-becí dorhari. Aziya zodi Marjida zennó boin asé, íbar torfóttun Ingilic zubangán nozaintó bóli dec duniyar muúntun hotá ínoré sábut gorí hoói nofaittó. É hotálla bóli Rohingya maiyafuain ebong morotfuain ókkolóttun elómor becá dorhari. Cúdu morotfuain dé forók yián no, nizor Rohingya koumor maiyafuain ókkolóre yó fordar sáte elóm foribólla bóli cúzuk donnánú yiáno koumor zimma. Hello, Professor Yunus. Hello, Sheikh Ahmed. Assalamu alaikum. My name is Marjida. I am a Rohingya refugee girl. I live in a camp in Bangladesh. I was born here, but this is not my home. My home is in Arakan, which is in Myanmar. I never saw Arakan because I cannot go there. You know why? Because my mother told me when they lived in Arakan, they were attacked by very bad people. They had to run, run, run. They stopped running when they came in Bangladesh. My mother told me this story many times. It is a sad story. I don't understand all of it. Maybe you will. Añára to añárar górot añára accílam. Asín mazé Moka aiyóre, militeri aiyóre, mariyóre añáráre duñrai di félaiyé. Kiyólla endilla goijjé añára hoiyó no fari. Añára aiyé de beci zóror thaimot. Zóror thaimot mazé añára zór dile añára tarfallan zafai boi tákitam. Dinor bá fuainde to gúm za hoile tarfallan bicai di gúm nai. 2017 añára edún hosto gorí ene, beci hosto gorí ene añára Bangladecor hañsot aiccí. Awa zawa kessú háibar di kessú hái no fari. Bangladecor hañsot aiyóre Bangladecor geramor maincé hána fina diye añáráre. Yót tákire añáráre Bangladec sorkarottú za kessú sáaijjo goijjé Allar rahámot, tarár cúkuriya zindigi to fore no faijjum. Eçe beci manúic mara háiye, añár fuaindá bafo guli háil Bormar mazé. Eçe aiyóre mara giyé. E zagar mazé aiyóre añára sikitsa gorí no fari, añáttu duwa duwa fua bacca mara giyé. Nizor cámi mara giyé. Zodi añáttu decót tákitam, añí ekkán sompotti beci añár cámire sikitsa gorí faittam. Ehón añáráre sorkare dedde duwa dhail, duwa soil ín loi, ek hottá mas dile, eggúa kura, faramor kura anile añára ek hottá hái fari de. Tóile macor mazé añáráttu 25 dine 25 dine añáráttu nune faní diya hoó. Yián añára, aññí hoctó di, añáttu házar házar maincé hoctó fai. Añára ek fata bát dui zone borat, tin zone borat gori hái. Añára decót zaitó óito añáráttu hoctó ibá no óito. Kiyá nizottú hál zobin accíl, nizottú goru sól accíl, nizottú guda accíl. Nizor income accíl, nizor zaga zobinottú income gori hái faittám. Añárar dec, añárar dec nái. Añárar dec, Allar mazé añárar dec buli no bana. One e decóttu ar decót táke onottú hondikka fen no fore onor decólla. Tará ehóno to zaibolla razi así ki, añáráttu só sompotti asé, añáráttu zaga zobin asé, guda gada asé, añárar bira bari asé. I told you it is a sad story in our camp. Everybody has a sad story. Each time my mother tells me her story, she says, "One day we all will go home in our camp. We will live again in our beautiful green village, below which the river runs. We will again hear the birds singing and watch butterflies flying." I believe her. That is why I want to go home in our camp. But mother says it is not easy to go back. We need a lot of help. Professor Yunus and Sheikha Hind, will you and your friends around the world help me and my family to go back home in our camp? ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe goriya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.